Quitte origam, bibiere. Quitte origam, bibiere. Que le salude, patata ni masaki que ganale no naturale. Menga wali donga sanu nina kampari hola omana digila iti dusugo nichi. Sinon, Babani, il y a kuma kelen fo tiede iko Jelika mu wilila ka kuma jelika e horonya kuma ke jelika ko Fatimu yi nora blade jelika ta doke nyengo de nora blati se ka ke nyengo lo nyengo tanai ka foko ni te ni ne be nyengo tanai aramplace ko nyengo tanai ka le to ni mo were to da nyengo tanai ka le ni demsenu da ina na mu fo ko nora blatela ko ni mu e voyage kelenge ka flake. Okay. Biviro be talike dmenga biviro be kuma fana kungulu miseni korote fako sa aja disco baba ni kone fana kungulu miseni korote fako sa aja disco baba ni kone limano ne fon fo baba ni kula awteka ye kilingili aw yere kani laje ibora makan aja disco abora makan atara makan atara madine atara kira kaburu lujura wa atara magantaka muna limania mu maseka so magantaka la fo ita soro je be sara magantaka muna aboro de la mo ye buskladi ke magantaka muna ataro magantaka de la ale te sawo parce que kafriti sawo kafriti sa duno yo fama wa shitane shika chao balo mo shika cha jahadi mo shika cha nyengo shika sa shika cha hasidi shika cha ya fama shubaga shika cha nyegwa shika cha baba ni shubaga de baba ni nyegwa ni baba ni hasidi de baba ni nyengo de baba ni fitri wale de baba ni fitri fatara de baba ni shubaga muso de dengele shubaga mana dugu ya mume denkelen drondu fi kelenga ki babulu wala sa le ki du baba ni dengele du shubaga de. Baba ni ka ko yo fami akateme marakala ponga ne kun kera chei e kun tese muso shima je kono mu be santambo e kun meke muso ko e kun meke tokoroba pédophile de parce que il n'y a tana ni dimiseni fitinu nu ga sangai muso koroba dugu tiri dugu hasidi nyengo ala nyengo ya bangila ka tiri dugu ya bangila Fatim Jabate beko ko bi se dongoli dala alors que deni ya fame wa ni yere te fo do Bamako fo mi ba ala unye sirambe ni latunu Bamako o nana doro aya fadame do ka badame do ama français akanu ama tuwabu ka dongoli da kanu afadame mu abadame mu na yo kanu akera jelie o nana beko ko deni mi se dongoli dala beko ka ko kadi mo wi sinon babani ye kuma kele fo tiede iko jelika mu wilila ka kuma jelika e horonya kuma ke jelika ko Fatimu yi nora blade jelika ta doke nyengo de nora blati se ka ke nyengo lo nyengo tanai ka foko ni te ni ne be nyengo tanai aramplace ko nyengo tanai ka le to ni mo were to da nyengo tanai ka le ni demsenu da ina na mu fo ko nora blatela ko ni mu e voyage kelenge ka flake Fatimu Jabate ni sanu mu dona Fatimu Jabate ka sanga mu bala Fatimu Jabate toko mu mefo Fatimu Jabate ko tara voyage kelena kana eni otise ka dake yo nora blay obese ka digi ela to di otede sanu mu ba kana o le digi la aba ka sanu dombi aba dosini nyengo de hasidi de musokoroba yere dombali saraka de mais e nyengo de ne nga voyage kera e musokoroba bukasa go e musokoroba barakoro lasimine e musokoroba senkuduruba dimibila e musokoroba kanfasa fosone e hasidi dinde babani se kwa unmana ya fama e nyengo dinde nyo wallahi ni e fawule kaka segiden wolo ka ti toko ka duna billahi talai iye doucement goya museyi bama e mangoya museyi bama e nenni museyi bama e nenni muse konala kauma e toko che muse konala kauma e hasidiya muke jeli yakono wallahi ni fabado kibe ni ka bi kuncha demsenama mais comme bama de betika de dobike kana obe jiga no fe jila dobike kuru obe do fura kro dobike ya fa dobike kana obe yele kulula dobike kuru obe do fura kro dobike bamba e ka jigi bamba no fe jila e mu hasidi dinyi parce que Fatim Jabate parce que dawra tere anana adona jamala ni sanu ye iyo sanu ye dro I jigi bana iyo sanu ye dro I ka nyimu yiki iyo sanu ye dro I ka tere dugu denya wulila iyo sanu ya kana I ka nyengo denya wulila iyo sanu ya kana I ka hasidi denya wulila iyo sanu ya kana wa mo muta yere don ni be fe ka musokoroba yere don bali don dro mumbe kala ke jamala ni be fe ka tokoroba yere don bali don mumbe kala ke jamala iyo be kala jamala ni ada adama ja ya kala jamala de sarantan koro de duku sako ya fama wa
faden sako c'est tonton adama den sogo te dusuno babani ne ku fagara ki kenala e na jiku be kuna ya yo famia wa e yiri do de be ko baba yiri bela nyamogo de o de be wele ko baba ni bamako ka o ba fama ko barakoroshi e c'est tonton ni ya famia wa danga den salenga usa balole ika be danga den sayama aka kle sabasara kati bodaga ika dege mi ki kona fa ko sa danga den balole billahi ali bogo kunga be ka sarakati bodaga ma e nyona nyamogo de ma wolo jeli ya kono sanga mogo wera kana sanga soro e ko daga chula daga dinkle saraka di iti yera bunya ika demsonu toy e ka koroni anwe anwa koroni demseni nuye amba fuma demseni parce que entourant place là parce que ite fa o de kafo ni ya famewa ni ye jipu boela dongodo ni ye jipu boela majini fo ni ye pantalon tissu doela dongodo mogo be buli ya famewa ka free ma free e donde e te fa mardakolo mi fa mali wartigi dmen temena ko ma dodi e ma ite fa est ce que nunu no lu e nyogonye wa saraka di ite fa parce que ye nyengo hasi e ye seku kumba suludene e ye kona la kumba suludene e jilia kono kumba suludene e jilia kono malode e ti yera bunya saraka di ite demsanu toy okba jilia folola e de lawa ite demsanu toy uku ka sangake ita to uku kleke e mi koro bunya e ma se ki dogonu bunya ubi iskel le fe ni deni munkila et c'est ya fa zone interdit zone 51 bora iya wulu o musola na ya fo be na nyibe ka kele kofe amana wolo ni ama be ma soro e ba kele kofe mo ko mo wole ka ya fa delin kofe ke de be safiko kele kofe ni baba ni adomu na sanga soro awla aw ni mu ka compare ina fa ye mu ke bizu srabani jaba nununa abeta do groupe de la ka ushuka ke do nga obo kele o la le yere ba o kele o ya o beto tunune ayo de ka sheshe daramela sheshe dongli kala aw nyena bangonna no shila ma sheshe darametui ya fama tara gerala ya fama wa e ataw shife abeka wina ka ba o fa ndo hasidi de ma wolo aba o nyena ka ba o fe baba ni te mo shife ali baba ni ta yerefe ya fama ala be muso ke ku ala be de ke ku baw de sara suno baba ni de muso jeneba munyino no ni jebe me aba ba ka sara de bulu akorobara aw nyena aseko tata la de parce que muso jugu de no baba ni e muso jugu de baba ni de unyo muso jugu de uni ama yo tinya ya famewa aw ma yo tinya ni yi dugo ka mogo ka mishiba mishi faga ala bi ka mishi faga ni yi dugo ka mogo ka mishi nyachi ala bi ta nyachi kle kono sino aw ma demuso ya janaba ni mogo e fly amunyuno no miye janaba ni mogo e fly abe mogo bunya niye janaba ni mogo e fly janaba be molo ya niye o muso be na tese ka nyena bo parce que abama nyuman ka fala e ngarai e yoro dmen ngarai toko chien ngara e yoro dmen ngarai sungu kamelen tige ngara e dmen ngarai lutia ngara e dmen ngarai gortigenia ngara e dmen ngarai ginia ngara e dmen ngarai pedophilia ngara e dmen ngarai nafiki denya ngara e dmen ngarai mogo blanyogona ngara e dmen ngarai mogo wala kana sanga soleko e mu ngara suguye sonte bonte e mu ngara sugue mpompolo e mu ngara sugue delika te sanga soro deli muso te sanga soro donc li dala wara te sanga soro demisali fitine te sanga soro e mu nyango de hasidi deye yo famewa beba kalama au beyaye ya famewa baba ni che atara baba ni sherifu gajiko atara katu mine hotel la okaram beyana yo famewa comme télévision comme Facebook ko clé kunte ya famewa donc a minele molo ale atada be munke ayo ke sabanti koye ko ka dongli da koye o ko fe muso ni baba ni kada ya ba jate na be wota ganashi muso ni baba ni kada be sunguru bakoro muso ni baba ni kada chita yere bunya muso ni baba ni kada horanya mandashi muso ni baba ni kada asima kla ka demiseni ya kono donc o de kama beba doko muso ika tere ka dugu mo te se ka bo ako beba doko nasigi do te se ka bo ako beba doko hasidi do te se ka bo ako beba doko nyenwo do te se ka bo ako parce que ou gundo babula ale de kunda na noye comme Facebook na le an na chiko yerake be yi yera tasi sanno yo famawa ni mogo mun kelela ne bala tese ka befo depuis imomso ya fama imomso flan imaseka olu be yere maseka fo ya fama jango ne bala ta kalama de nte to do ne me ne bora ini munu ga kele kalama mina o de fo mogo e baba ni kone ini marmar kelela même tout derrière marmar demuso ka mariage kera imata keneka inana fadinya kele wuli ini aja sumano che kasoro aja sumano amani amabo na yini jabate o mu nana ni gawadi lamai o mi nana kana ya famewa inye yele bamako na yini jabate imu ofana toyi
Umu Sangare o nana sanga soro parce que wari bo kun o beta dongli dala o te jeliye o kera sarie I nana wuli Umu Sangare la comme Umu Sangare ebe dongli da baji koro no Umu Sangare dongli da baji koro baji be chi iya wuli Umu Sangare la ko fana togo kana fo Umu Sangare o fana kataka boy yayi nana ima yayi fana toy iya wuli yayi fana da yayi fana kataka boy Adamanja beko ko bi ko sakamone yala Adamanja beko bi ko pede yala beko bi ko luti yala beko bi ko bobara fere la beko bi ko ka plan sigi ka pede u fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min ye kɔrɔma tigɛ pede u bɛ bɔ k'o jaabi ni mɔgɔ min ye kɔrɔma tigɛ gɔritigɛninw bɛ bɔ k'o jaabi ni mɔgɔ min sera e ma bodalamulukukɛlaw Adamajan k'o kilan sigi y'a faamu wa jeli baki I ni jeli baki kɛlɛla funɛ modibo kɔrɔba I n'o kɛlɛla wa I ma se ka hali Sɛki Jabate to yen yo faamuya wa musu pour que I ka se ka musu ni jaba kɛlɛ I taara ka t'i jagoya kolokolo Bijou Sirabala ka taa sumu kirikɛlaw organiser Bijou Sirabala kɛ I nan'o faden kɛlɛ wuli olu da la I kɛ fa ni ba de ye olu ka wari d'o ma ɲɛngoden hasididen y'a faamuya wa y'a faamu musokɔrɔba mun t'a yɛrɛ bonya depuis bɛ sirini don fo ka n'i bɔ sirini na k'i kɛ ka silipu don k'i bɔ silipu la ka na I nana don kulɔti don na ka bɔ kulɔti la ka na kɛ gilet ye ka bɔ gilet na ka na kɛ pentolu ye depuis bɛ binbin don ka bɔ binbin na ka na kɛ jaljali ye ka bɔ jaljali la ka na kɛ mɔrɔmɔrɔ ye ka bɔ mɔrɔmɔrɔ la ka baka siri cɛ la hali sa e t'i yɛrɛ bonya sarantan kɔrɔ den y'o faamuya wa I nana bɔ Bijou Sirabala I nana jɔn na Sadio Kuyate I y'a faamuya wa y'a faamuya Majare Darame I n'o kɛlɛla y'o faamuya wa Fati Kuyate I n'o kɛlɛla mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 4 e kelen o kuma na hɔrɔnw ani jelimusow e kelen ye mun kɛ nin bɛɛ la pourquoi e baba ni kɔnɛ kɔrɔtɛ fako sa Aja Disco fana kunkolo misɛnnin pourquoi e kelen ni nin bɛɛ bɛ kɛlɛ mais fara mɔgɔw la mais I musokɔrɔba bobara ta ka bɔ an da la depuis Gawula Madani ninnu e mun nafiki den ye y'o fɔ depuis Garankɛ Mamu ninnu e ye mun den sugu ye ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ sanga sɔrɔ Gelimuso wɛrɛ tɛ sanga sɔrɔ hɔrɔn tɛ sanga sɔrɔ Mafi Keita o ye hɔrɔn ye I m'o to yen Maimuna Haidara hɔrɔn don I m'o to yen y'a faamuya wa e bɛ jɔn de to yen Bijou Siraba Musu ni Jaba I ma mɔgɔ si to yen mɔgɔ si tɔgɔ kana fɔ ni e ma t'i nɔrɔ o la I b'u ka wari minɛ ka tila k'u kɛlɛ denmisɛnninw jeli denmisɛnninw ni baba ni taara fa mun fɛ a k'a dɔn a bɛ fɛ k'aw pousser ka kɛ dɔ in kan Safi Jabate y'a faamuya wa Safi Jabate Fatimu Jabate aw de ye Jabatew ye dɛ aw t'a lajɛ aw ka segun aw fana t'aw ɲɛw yɛlɛ denmisɛnninw jeli denmisɛnnin bɛɛ aw fana t'a ka gawadenyaw dabila k'aw ɲɛ yɛlɛ aw tɛ kegunya dɔɔni aw tɛ fara nin na aw t'aw nin bɔ nin musokɔrɔba sarajuguden ninnu na Fatimu Jabate I tɔgɔ dɔn ni baba ni ye mɔgɔ kɛlɛ kɛnɛ na o kɔrɔ I gundo dɔ b'a bolo I pɛrɛnnɛ n b'o fana f'i ɲɛna sinon a ɲɔgɔnna baden a n'olu kɛlɛla mais a t'u kɛlɛ kɛnɛ na dɛ mais n'i gundo b'a bolo a b'i kɛlɛ kɛnɛ na n y'o de kɛ ka Bamakɔ musokɔrɔba ninnu sɔrɔ y'a fɔ Bamakɔ wata ganasi gorobinɛ minnu n'a kun kanu b'olu la wata ganasi Bamakɔ wata ganasi minnu bɛ n'a kanu kun b'olu la a y'u nɛgɛ jogalamɛw aw minnu bɛ wari di baba ni ma aw ka ko la baba ni aw musow ɲininka u tɛ se ka bɔ a kama bon a kun filɛ nin ye cɛ minnu fana n'olu fana bɛ wari d'a ma aw muso a y'aw cɛw minɛ a bɛ go de d'u ma ɲɔgɔn makoro den tɛ makoro ye minnu bɛ cɛ ni musow bila ɲɔgɔn na mun bɛ cɛw di musow ma ka musow di cɛ ma makɔrɔni den makoro babani fana kunkolo misɛnnin kɔrɔkɛ fago sa Aja Disco I tɛ fara mɔgɔw la de wa ɲɛngoden hasididen dagasiw la dagaden kelen a tɔgɔ Leila Kane I b'i kɔlɔsi dɛ babani ni bɛɛ kɛlɛla a tɔ ye de an bɛ k'e de ta kɔnɔ I cogo dɔn a la dɛ I y'o faamuya wa Leila Kane I b'i cogo dɔn a la parce que an bɛɛ kɛlɛla e dun bɛ sanga la sisan ko wari marifanin de b'i bolo ayiwa a bɛ taa nɔfɛ mais n'i y'a d'a ma a bɛ tila k'a ci I yɛrɛ la dɛ parce que babani bɛ I ko gulɔ de babani bɛ I ko gulɔ de bilayi babani ye bombe de n'i ma s'a ma a tɛ ci n'i ye babani ye marifakisɛ de I yɛrɛ de b'a ci I yɛrɛ la babani ni gulɔ dɔrɔn de ka kan i y'a faamuya wa jisuma i y'a faamuya I bɛ taa ka taa butigi la I bɛ taa l'eau minérable san bouton kelen a tɛ tɛmɛ 100 kan i y'a faamuya mais I bɛ gulɔ san gulɔ ji a ka ca ni gulɔ ji ye mais gulɔ ji o dɔgɔmani mais o wari ka ca n'a ye babani y'o de ni wari t'i bolo a tɛ gɛrɛ I la ni wari b'i bolo n'a gɛrɛ I la a b'i tiɲɛ fana kunkolo misɛnnin kɔrɔtɛ fako sa Aja Disco baba ni kɔnɛ I tɛ sabali sa wa kɔrɔtɛ fako sa Aja Disco fana kunkolo misɛnnin baba ni kɔnɛ ok donc an bɛ bi ta bila an nɔ quoi bon